Бэйбэрикээн эмээхсин мүччүргэннээх сырыылара интерактивнай оонньууну билиһиннэрии. Бу оонньуу авторскай буолар, ол курдук ааптардара Дьокуускай куорат Елизавета Георгиевна Корнилова аатынан биэһэн биирис нүөмэрдээх Кэскил уһуйаан эбии үөрэхтээһинин педагогтара Соловьева Анастасия Эдуардовна, фольклор педагога, Сивцева Светлана Михайловна, уруһуй педагога. Оонньуу «Калибри» диэн интерактивнай системаҕа оҥоһуллубута. Бу панель нөҥүө үлэлиир, оонньууну оҥорууга сөптөөх матырыйаалы булан оҕоҕо сөп түбэһэр уруһуйдар уруһуйдаммыттара, салгыы талыллыбыт матырыйаалы оонньуу халыыбыгар киллэрии үлэтэ оҥоһуллубута. Оонньуу үөрэтэр уобалаһа билэр-көрөр буолар, ол курдук биэстэн үөһэ саастаах оҕолорго ананар. Оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору төрөөбүт тылларын бараммат баайын билэллэригэр интэриэһи үөскэтээри, норуот тылынан уус-уран айымньытыгар умсугутаары, билиилэрин кэҥэтээри, тылларын саппааһын байытаары сыаллаах оҥоһуллубут оонньуу буолар. Оҕо дьэрэкээн уруһуйдар нөҥүө ойуулуур-дьүһүннүүр, тэҥниир дьоҕура сайдар. Оонньуу хаамыытын кылгастык билиһиннэрдэххэ маннык: оҕолор бастаан Бэйбэрикээн эмээхсин тылын-өһүн болҕойон истэллэр, эмээхсиҥҥэ көмөлөһөргө сананаллар. Ол кэнниттэн алта түһүмэхтээх оонньууну саҕалыыллар. Хас биирдии түһүмэххэ үс-түөрт оҕо оонньуон сөп. Түһүмэх аайы сөптөөх уруһуйдары булуохтаахтар. Сөптөөх эппиэти буллахтарына эрэ салгыы атын түһүмэххэ аттаналлар. Оҕолор толкуйдаан, бэриллибит тыллар туох эйгэҕэ туттуллалларын быһаараллар. Манна уопсайа алта тиэмэ таарыллыбыт. Ол курдук бастакы түһүмэххэ ыһыах эйгэтэ киирбит. Иккис түһүмэх саха балаҕана, чуолаан балаҕан иһигэр баар мал-сал иһит-хомуос. Үһүс саха саарына уонна кини туттар бултка-алка сыһыаннаах тэриллэрэ. Төрдүс түһүмэх саха кыыһын таҥаһын-сабын билии, бэһис түһүмэх өбүгэлэрбит оонньуулара. Манна саха төрүт остуол оонньуулара эмиэ киирбиттэр. Бүтэһик түһүмэх саха алааһа. Манна өтөх диэн өйдөбүл, от үлэтэ киирдилэр. Хас биирдии оҕо алаас туһунан, өбүгэлэрбит урут хайдах олорбуттарын билиэхтээх диэн сыалтан киллэрилиннэ. Оонньуу педагогтар кэтээн көрүүлэринэн оҕолор сэҥээриилэрин ылбыт. Биллэн турар, бу үлэни инникитин кэҥэтэн-хаҥатан биэрэр былаан баар. Сахабыт тыла олус баай, онон бу оонньууга сорох эрэ чааһа киирдэ. Өссө да эбэр-сабар санаалар бааллар. Бу курдук аныгы сайдыылаах олох дьоно буоларбыт быһыытынан компьютеры, техника күүһүн сөптөөхтүк тутта, туһана үөрэнэбит диэн түмүктүүбүт.